Oi, dek awak ganjia mak nan mancangek kasiah ka kanduang, pasangkuik pauik di nan karang, dek nan laki jua, oi, mak. Ayo, dah. Mak San. Oi. Ado urang batanyo, San. Ah, cek, eh. Keceknyo, kaki Mak San ko banyak luruih ko, ceknyo. Bini awak, Jawinar, Rubiatun, Sapinar, tigo tu. Barakali maidu aspal, baa kok ndak luruih tu kaki. Ndak ado, ndak ado maidu aspal, kalau maidu aspal lah, itam iduang awak, tapi lai bakilek sini. Caliak lah, Bu, lah bengkok kakinyo, Bu, ha, ndak luruih. Bialah kaki nak nyo bengkok, bajalan ka bisa juo. Darah den badabok-dabok, mancaliak kamek suhi ka aku, mak. Oi, oh. Ah, kalau lah. Danga dek Mak San jali-jali, nan ma nan jando samalam ko. Oi, dek awak ganjia nan mancameh, rame-rame tu baju. Elok-elok lah Mak San, ah. Iyo, nada dek satinggi puncak Karambia. Kalau randah, ndak tabaoknyo doh. Ndak tabaok lah. Tu apak nan duduak bagandiang tu lah, apak nan duduak ni pantun lah, cek. Bialah kami nak balabu danga dek tuan samalam ko. Apak itu batungkek tobuah, abang itu jaruyuang sajo. Oi, mak. Suaro lah kulik je tingga, Pak. Ndak amuah lai. Mancaliak urang mandukuang anak, tabayang apo dek Mak San samalam ko? Ondeh anaknyo lai rancak, kami induaknyo mangido pulo. Inyo kamari mambao laki, jan dipantun-pantuni juo inyo, baeko kok bagolek tenju di kapalo. Eh, galaknyo mak sabana manih, tangan awak dikijoknyo. Oke, dalam jauh. Agiah, Ji. Alah balaki. Alah, alah. Ha, kalau ibu di anak apa ni? Goyang ni, Mak San. Nah, goyang. Agiah dah. Udah Afrizon tak ada nampak-nampak dah, Bang. Bu, pisuak jangan, Bu. Pisuak kalua di itu. Kok kayak YouTuber lah. Jadi Eka Suka Channel. Hei. Agiah dah. Oh, danau Maninjau, Maninjau sagalo hati. Alah di ma indak pai jauah, di rancak indak balaki. Di ma indak pai jauah, rancak jo Mak San di akai. Jan namuah.